Dalai. Moto moso bela khaja moso nang thong nang loro. Kon kinari nang na. Moso nang thong nang le. Bor sang ase mo idoro. Kun bor ta. Bor to sakya nai ko. Bor masala ron sa. Nahari ko, bor nahari. Oro simi ya joto jaga no, ini saraba. Oro simi an ki. Nahari ko. Ayo to sa. O kupa. Ekdom belai khe hambai ma rwo. Ang to agini simi no waisa naio, mane aswk naijakya, khel kwrwi saimaya. Public ano complain khaiphaikha, ano hai prai borok saphaiya na. Haiphano ang jephuru naina thangma phuru khe motamuti borokno saikhe haio kaham khe. Haiphano ang tongmaya, ang saimaya. Tini phungkhe angni sosokhe ang nukphaikha, sorasori hai naiphaikha ang. Hai naiphaimani rap dalai rwmani. Rap dalai rwmani ang nokor haima, nokor thangma se kwlwngwi se thangkha. Hwnkhe ang khurui naikha rap dalai kwrwi. Hwnkhe je public rok ang hai nuk hai ang khaimani pore haikha. Aphuru naikha borok bo salaikha. Salaima pore hwnkhe mistri rok phaikha kam khaina hinwi borokno narwk tonikha, borokno khe swngnani, norok bwtwi khe mwtwi khaikha, norok saboni kok bai khaikha, na nwng bektigotoni kok bai khai, amtwi hinwi khe swngna hinwi mistri rok narwk tongmani borok tongliya, borok thangbaikha. Jehetu thangmani karon khe bong dus tongo, ani je uansukmani. Aboni borok thango. Hwnkhe ang ayuno call khaikha, ayuno call khaimani ayu bo respond rwya. Obo twi salainani hinwi. Hwnkhe je nai naimani, buino swng naimani, first to je tabuk tiniswk jora, puila ni simi je tiniswk jora khai tongmani, abo totally hamya pho. Tabuk chini okra masa sai thangkha, bo oro sochukgo sorasori bo jugali khaio. Je jaga kam hamya khaio, a jaga bono toniya pho, tini sorasori bo thaising sai paikha. Je jaga kam hamya khaio, bono aro toniya, bo puila simi nuk khaimani totally hamya. Hwnkhe ang naio, o lamano kaham khainang thun, je ayango je jaga je false tongo, aro borok khe thik khainang thun, o je tabuk je tongmani, obo bo thik khainang thun, obo o hakorno teisa dai khaiwi, jate ayang dai biya khaiwi, oro teisa foundation kaham khaiwi, dalai kaham khai rwnani wngthun, hwnkhe se chini o lama kaham wngna hwnwi ang kha khaio. Bahai khe hinba chini o lama to chwng waisa haima pore tei bar bar hainani kok ya. Chini pahari area to onek kam haina tugo. Aboni bagwi ang o waisa haimani, mono ang naio, obono tei dai khaiwi, taisa dai khaiwi, taisa suja khaiwi, yang school mat bo onek nahajakha, kintu o school mat no taisa yang dabogwi, obono bai tei dabogwi, o lama tei thukrwi, o je kono yang je harwak digini uno tei thukrwi dalai khe hasa rwjak khai, je jaga 2 inchi rwo, nangkha o jaga o dubasa simi phano 3 inchi ba 4 inchi rwui saka foundation kaham khai tubui khainani wngthun. Abono ang naio, omtwi ang khai samung khairiya, samung nangkha off tongthu, nangkhai chwng DM noro thanai, chwng executive sir noro thanai, RDO thanai, tarpore chwng salaima yagulo khaima kha khai chwng khainai, borok jodi RD plus DM borokno saka, obo to budget nokhor thangkha, obono khairinai hai sara tei khairiya. Obono chwng naio, kaham khaina wngthun, jehetu pahari area o thaising akong sai thangkha ang, waisa haikha khe tei bar bar hainani sombhob ya. Ang tei khe sana muchungnai, chini pahari area ni je samung tongmani, joto muti choli tongo, joto jaga no ahai cholio. Ang sana muchungo je area o je naikol tongnai rokno bo ang khe sana muchungo, norok bo khe naikolwi samung khairikhai chanai. Chini paharo je samung haimani, je jaga 10 taka haikhe hwnkhe, a jaga sorasori nukjago 50 taka ni khaiwi, tei 50 taka chajago. Half half jebo dajago ang. Prai jaga no khwnao amtwi hinwi. Aboni bagwi ang koinai chini jonosadharon norok joto naikolwi khairibaidi joto jaga no. Chini oro simiya, chini Maikhor, je Idi Nogor ni bisingo khopjak, Lephong block ni under o khopjak Maikhor para. O jaga simi o kam choliya kintu, saimano. O jaga simi o kam choliya. Tabuk tei sosoke nugwi tongo chini Gautam Sarma ni samung, chini Gautam Sarma sir ni samung. Obo o je CC road Maikhor para ni. Bini samung tei khe nukjagwi tongo already, bazar, Goriahati bazar o. Tabuk poito leptin paiya. Bosor, 3 bosor, 2 bosor kai tongkha. Tabuk poito leptin paiya. Aborok kisa jotono chini lukurokno ang koina muchungnai jotono socheton khaiwi aborokno khainang thun, borokno kisa pressure rwnang thun, borok ba nwng khaidi, ta khaidi, kotokla borok abo gunaino, pher ser wngnaino, abo chwng public se chwng naikolwi khairina nango. Ani obono koimung je jaga phano haitu chini sudu chini Maikhor simiya. Sudu chini Maikhor simi ya chini je somotol area o je chini pahar belo, je chini pahar belo je samung haimani jottono lukurok naikolwi kaham kai khairina wngthun. Ani abono lukurokno koimung tai ang chini tini ani je kok khnai tongnai chini sir song, chini sakani level ni je sir song tongnai, je office level ni borok o samungno kisa kaham kai naikolwi khairina wngthun. Bo block ni bising khojak bai bisi kwlai bo? 2 nong Mohanpur, Lephema block ni under klaijak UD Nagar BC. Ward number 3. O khainai engineer ni mung? Gautam Sharma. Gautam Sharma. Hambai. Nini sinimung? Ani mung kai Pradip Debbarma. O parani no? Maikhor parani Pradip Debbarma.